Lectio epistole beati Pauli apostoli ad Hebreos. Multifaria multisque modis solim Deus loquens patribus in prophetis, nobis in medievus istis locutus est nobis in filio, quem constituit eredem universorum, per quem fecit et saecula, qui cum sit splendor gloriae et figura substantiae eius, portansque omnia verbo virtutis suae, purgationem peccatorum faciens, sedet ad dextra majestatis in excelsis, tantum melior angelis effectus, quanto differentius praelis nomen hereditavit. Quoi enim dixit aliquando angelorum, filius meus est tu, ego hodie genuite. Et ror sum, ego ero ilim in patrem, et ipse erit mihi in filium. Et cum iterum introducit primogenitum in orbem terre, dicit, et adorent eum omnes angeli Dei. Et ad angelos quidem dicit, qui facit angelos suos spiritus, et ministros suos flammaminis. Ad filium autem, tronus tuus, Deus in saeculum saeculi, virga equitatis, virga regni tui. Dilexisti justitiam, et odisti iniquitatem. Proptere auncite Deus, Deus tus, oleo exultationis preparticipibus tuis. Et tu in principio, Domine, terram fundasti, et opera manum tuarum sunt celi. Ipse peribuntu autem permanebis, et omnes ut vestimentum veterascent. Et velum amictum mutabis eos et mutabuntur. Tu autem idem ipse es, et ani tui non deficiens.